En este video vamos a estar con... Mejor apoyo. Ahí está. Acá no hay nada. Digo, ¿por qué está así? Una cara feliz. ¿Qué le pasa? Tenía que morderlo así. Está la rayita. Riquísimo. Se me cae. Me agarro. Se le ven alguna gotita. Voy a hacer la manzana de Apple. Estoy diciendo manzana de manzana. No tiene sentido. Porque Apple es manzana en inglés. Está re duro. Y se va este diente. Se va este diente. No se ve, pero tengo un diente ahí. Que me está creciendo. Me hice mal. Primero me estoy comiendo la cáscara para dejar todo lo rico. Quedé trabado. Este gol de la hazaña de Madrid. ¡Ah! Ahí vamos a ver. El momento del control. Se rompió. Quedó trabado. Quintero entonces tiene chance de volver a vestir la camiseta, la banca. Sí, porque tiene Lo veo cuando me lo saque. de esa confianza. Y bueno, gente. Ya me lo puede sacar al fin. Aunque siento como un poquito de presión todavía. Sí, es como un microgramo así, no sé. Así tiro todo. Marcando las diferencias entre los dos pilotos de Kravitz y Yuki.
tenía un pelo. ¿Ese bicho? ¿Ese bicho? ¿Ese bicho? Otra vez. Yo bostezando. Ahora de morder y la parte. Parece blanco pero amarillo. Entonces, ¿qué era? Micho. Micho. Mira, bicho. Está bien. Mira. Mira. Dale like al video. Suscríbete. ¿Lo hiciste? ¿Lo hiciste? Que te estoy viendo. Sí, comentar. Lo compartieron aparte. Muy bien. Ahí comenten. A ver, esto es lo que comentó. Comenten. No, lo de comentar está acá abajito porque esto es un video largo. ¿Cómo está perdido? Todo lo que comí. Está así. Una de la parte me mordía fuerte. O sea, la piel de acá.
Vamos a sacar. Tiene la semilla. La semilla. ¿Se acuerdan de este diente? Me hice mal de vuelta. Salió volando la manzana. Eso me quedó. Creo que chocolate con manzana no iba. Me comí esto y una manzana. Uno bondi manzana. Manzana, cualquier. La verdad que es una combinación rara, pero creo que me va a caer mal. Así que no lo pruebe. Fue cochino, sí. Está el vídeo. No, el vídeo. Es en España. Acá estamos en Argentina. Bueno. 3, 2, 1. Chao.